Komunidad de Loklarang hetang mate ruing wahira atu hari uma. Ia segunda ne Komunidad de Aldea Tane Timor suku berupite hak fodak tambah badai Noel Jesus hetan mate ruing ida bahira ke fondasi atu hari uma. Tur badang Noel Jesus materuing ne ni hetan iha tukunen lorokrai. Banghira hetan mating ruing ne Noel bolu vizinyu sira hode azuda hasai materuing ne no informa ba polisa forensik. Ruang lebih ane bemak ko hina mi hare ami servisi ane tambah ami ke fundasi makan mi hare materuing ane ami maslah tene. Mebe ami ho famila vizinyu sira. Agora mi ke betau hamut kela pois. Masalah iha tuku ne jakarik. Nabi agora me tava muito aquela, pois abam polícia irmã mac, hare, obrigado. Abam polícia irmã mac, a mim, vamos saber aí, continua a ser música lá. Abam polícia irmã mac, a mim continua a ser música lá, pois abam mac, hare, obrigado. Dadang ne badain sira para serviço provisório hode hein polícia forensik atu ne bele halo identificação. Materin oras ne raihela ia uma nain ni uma hode hein prosesu identificação husi polícia forensik. Clementino Maia, GMN.